Marka Qurpa, esto es Urqurani. Esta piedra tiene significado, cada chinga tiene. Esta piedra son por varones, por machos, se llama Urqurani se llama. Luego dijo, cada piedra tiene puerta, aquí hay sapo, edificio, hay también pareja, aquí también víbora, la tortuga, edificio, este del cielo. Ahí en el cielo de la Cana, lo que viene de 19, arranca. Este lugar tiene significado, va a ese cielo, donde está allá, una huaca, está allá va. Alwa urasana nanakaxa khaysa t'ijt'anwapxi aka nayra inka thakhisa utjiritäna uknama jutawapxta ukatarakiwa. Camino Inca, Camino Inca uka sutiniw. Nayra inkanakax sarnaqiripxän, wal t'ijtapxirïna inkanakax. Sariwa jaya aka Tiwanakut pasani, kutxa Desaguaderos, mä p'iyaraki mantawayki, thakhiraki mistunwayki, Perú sarix aka thak thak sarnaqix uka thakhix. Alwata nanakax ukhana tantachasipxta ukat t'ijt'anwapxta, wali jayakirakïtanawa t'ijt'aniña ukat nanakax purt'anwapxta kunjampachasa, ukat qaritakiraki ukham purt'anwapxta, wali t'ijtasinipx nanakax purinwapxta nanakax aka urasana. Chiqpachansa, y amthapxañasa waktxarakistu, ¿no? Aka costumbrenaka chiqpachansa aka markasanxa, como que chhaqtañ munaskaraki, pero jiwasax amthapxañasaw, ¿no? Waynanakax jakatatayxañasarakiw. Y ukwa chiqpachan nayax sarakirista, y ukhamata, y thakhi, kunamanarak t'ijtas ch'ullaniwayapxarakta, barranconaka, jallq'um pasaniwayapxarakta, ¿no? Chaskinakaxa apapxirïnwa mensaje sañäni, ¿no? Kamisatixa aka tiempoxa, y celular tuqikirak jawsasxapxarak, ¿no? Jall uka kastanwa nayrax apapxirïn mensaje, ¿no? Entonces, apapxirïna pachpat kutt'ayapxarakirïnwa, ¿no? Jall ukanwa chaski, y chiqpachan jupanakaxa wali ch'amanchir manq'anak manq'asina, wali jupanakax t'ijupxirïnxa, ¿no? Entonces, y jall ukakipanwa, y aka qhipa urunakaxa jall ukanakas kutayxañaspaw sas nanakax aka marka Corpa tuqi. Entonces, ukakipanxa aka marka Corpa, y wali munasiñampiw katuqt'apxarakitu chiqpachansa. Albiña, ¿no? Albiña de chompa, ¿no? Ukani oveja de pantalón. Y chalina, uka mä ch'uspa utji, ¿no? Uka q'urawa. Ututu, ¿no? Ukhama nayra inkanakax isthapsita sarapxirïtana, ¿no? Akan chaski jall ukham sutin, ¿no? Ukhama nanakaxa kipkakirak isthapt'asinisa t'ijt'anwapta uka thakhipkama, ¿no? Thakhi antiguo. Ya está. ¿Quién aguanta? ¿Quién aguanta? Aguanta, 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 aguanta. Aguanta, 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 aguanta. Aguanta. Tres. ¿Quién aguanta? Aguanta, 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 aguanta. Aguanta, aguanta. Aguanta. Aguanta, aguanta. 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 Ay. Paya. Paya. Kimsa. Kimsa. Eso. María. Eso. Oh, la María gana. Bien. Bien. A ver. Paya. Paya. Kimsa. Paya. Kimsa. Jallalla siñani. Jallalla autoridades originarias. Jallalla Machaq Mara. Mallku tayka, jilïris mallkus, jilïris mallku taykas, mallku awkis, mallku taykas, hermana licenciada kankaskiwa, ukharuxa, hermano honorable, doña Pampa. Como comisión, no, sawañ munpa, hermanos, este, marka Corpa, panikiw utjistu nuestros ch'askis. Mä Radio Sony, katuqt'aswayi. Segundo premio. Segundo premio para Cruz Apxarakini. Entrégale, hermano. Hermano, por favor, entrégale. Listo. Y el segundo premio para que duerma bien caliente en este frío. Santi Jalato, siwa, chaqa, junto ya vita sueñe. Nuestro futuro mallku, nuestro futuro. Ukaxa, jutirinxa, mallku originario, ukhamarakiwa, ipxarakini. Bueno, walikiwa, jach'a licenciamampiya, jach'a mallku de marka, Payan comunidadata, kankaskiwa nuestro presidente Consejo Educativo Social Comunitario de Ukhamaraki khitinakasa akankapta jilanaka kullakanaka, ukhamaraki taqpacha ajayunakaru, jallallakipanaya, aka jumatakiwa kullaka, mä lluqumpi, mä chuymampi, ukhamax sarantaskakim uka ampara, akax pachax churawaytam, aka jaysa jumaxa, jumax q'apha phayt'iri kullakasta jaysa katuqt'asim, ch'amanchasim, juk'ampi, taqpach jilanaka, jilïris autoridadesnakaru uñjawaytwa, ch'amancht'awaytwa, wali agradecitatwa, jani chhaqhayapxamti, aka sarawinakasa, wali kusisitatwa, jallallakipanaya. Ay, hermana, felicidades. A todos que, a todos los gimnastas, a todos los que entran para el gimnasio, quieren bailar. Sí. ¿Tú has bailado? ¿Qué bailas? A la una, y a las dos, y a las tres. Verde o amarillo. Amarillo. Verde ha bailado, ¿verdad? Sí, verde. Amarillo. Amarillo ha bailado. Amarillo y verde de nuevo. Hermano Saturnino Vargas. Ya. azul, el de azul, el de azul. Mira. Ah, ganador directo. Sí. Bravo. A la una, a las dos y a las tres. Ahí. Ahí están los dos. No se apeguen tanto, pero ¿quién aguanta? ¿Quién aguanta? Ahí está, ahí está, ahí está. El rojito, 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 rojito. Ahora sí con los tres compañeros. Eso. Vamos, a la una. Guaguas, permiso. Dos, tres. Dos ganadores. Tres. Para que aguante, tienes que abrir tu mano así. Ahí, así. Y esto se mueve. Azul. Azul. Compañero Víctor. Entre tres, cuatro. ¿Y quién aguanta más? El que aguanta más es. El rojo ya está. ¿Qué es el azulcito? No hay que moverle mucho, ¿no? El rojo y el amarillo, ya. Chao, chao, chao. El azul también. Azul. Ay, azul ha ganado. Eso, por favor, estamos viendo. Paso de ahí. Ah, dos azules son. Los dos están cayendo. ¿Qué no practican? Yo, permiso, por favor. Ahí está. Depende de dos, dos. A la una, a las dos, a las tres. Un aplauso, compañeros. Salud. Jallalla. Su nariz. Es un kusillo mentiroso. Ah, sí, sí, por eso. El sombrero. Sí. Sombrero de Awki Awki tiene. Sí. Ve, mira, pues su nariz es larga. Coqueto para la cámara.